Mae Meredydd Evans yn gymaint o bethau. Mae wedi bod yn weithredwr ar hyd I oes. Mae wedi dod yn awdurdod ar ganu gwerin. Mae gyfraniad o yn aruthrol i'r byd adloniant ysgafn. Mae o'n academydd, mae o'n adlonydd. Mae wedi bod ar y blaen yn yr ymgyrch ei gael statws priodol i'r Gymraeg. Mae o mor amlweddog ac mor amrywiol I ddiwylliant. Ac eto, mae o'n gwerinwr y medrwch chi fynd ato fo. Da ni yn cael dathlu heddiw yn bodolaeth ni fel pobl. Mae'n bwysig I fynegu yn diolchgarwch a teyrngarwch i'n hynafiaid ni sydd wedi cyflwyno I ni etifeddiaeth mor deg. Diolch yn fawr iawn.